Dikasih otomatis bisa. Saya. Bisa. Untuk laporan Ariston. Ini unitnya sudah keluarkan. Tekanannya 0,8 bar, wattnya 350 ya. Ariston baru. Kita cara pemasangan pertama ini kita posisi di ini ya, pastikan ini kita buka, nanti ada ya, kita masukkan ini di sini ya, di in, posisi di in air, jadi air bisa masuk, nggak bisa keluar, cuman dikasih seal tip dulu ya, ini nunggu seal tip itulah. Terus ini untuk bracket ingatnya di sini ya, di belakang sini kita akan melakukan pembongkaran. Ini yang satu masih kita bongkar pasang, ini Ariston juga sama. Nah, yang dimaksud tadi in air masuk nih ya, masuk melewati hose, nanti masuk ke sini. Begitu kita tutup ini untuk pembuangan aja kan, air masuk di sini, nggak bisa lagi turun ke bawah, bisa masuk, nggak bisa keluar. Yang dikeluarkan suhu panas ya, suhu panas yang bisa diatur ini di temperaturnya sini, lalu keluarnya melewati ini, gitu aja. Itulah cara pemasangan water heater Ariston, cukup simple, cuman in sama out, mungkin semuanya bisa tahu ya, cuman in sama out. Oke, itu aja trik dan cara-cara yang mudah-mudahan bermanfaat. Sekedar informasi, setiap penyambungan harus dikasih seal tip ya.